Hello, hello, hello. Facebook lawmte i dam tek hiam aw? Topa na, ni khat khit ni khat Topa na hong gualzawhpih maw, sep le bawlnate ah, hawhsuk hawhtohnate ah Topa na hong ompihna. Tuni takin zong Pasian thu mah gen kik nuam hang ei. Pasian hong hehpihna pen pianthakna kici maw, mawhna pan suahtakna kici maw, cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam hang ei guai. Hi na, tuni ta i gen ding pen Pasian hong hehpihna pen pianthakna kici maw, ahih kei leh mawhna pan suahtakna kici, cih thulu zangin ah Pasian thu gen nuam hang ei guai. Hello, hello. Facebook lawmte a om thei teng lut ziahziah dih vo. Pasian thu gen kik nuam hang ei. Khai leh i Lai Siangtho lak dingte koi bang teng hiam cih gen nuam hang ei. A masa pen in ah mawhna, maw taw, Rom a lian 5 a neu 12na sungah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a ci ven maw. Tua hi ciangin ah Rom a lian 5 neu 12na i sim ding a, tua khit ciang Korintu laikhak nihna a lian 5 a neu 14 pan 19na. Tua khit ciangin ah Efesa lian 2 neu 8 le 9na. Tua khit ciang Rom a lian 9 a neu 10. Tua khit ciangin ah Kolose lian 2 a neu 14. Tua khit ciang Peter masa lian 2 a neu 24. Tua khit ciangin ah Rom lian 6 a neu 4na. Tua khit ciang Kolose lian 2 a neu 12. Tua khit ciangin ah Peter masa a lian 1 a neu 23. Rom a lian 12 a neu 1 pan 2. Johan a lian 3 a neu 3 pan 7. Tua teng tawh tuni takin ah Pasian thu gen nuam hang ei. Pasian hong hehpihna pen, gupkhiatna i ngahna pen pianthakna maw, mawhna pana hotkhiat suahtakna cih thulu zangin ah Pasian thu gen nuam hang ei maw. Tua ahih manin ah Pasian tate in pianthakna i cih pen koici dan hiam? Jesu in ah Nicodemus tungah tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh Pasian ukna sung na lut kei ding hi ci. Tulaitak i tapidaw hihna sungah pianthakna thu kigen ngei lo maw? Pianthakna i cih pen koici dan hiam? Jesu Khrist Gumpa le Topa i sanna pen pianthakna maw, ahih kei leh koici dan cih thulu zangin ah tuni tak Lai Siangtho mun khat, mun nih, mun thum, mun li, mun nga, mun guk, mun sagih, mun giat, mun kua, mun 10, 11, mun 11 tawh Pasian thu gen nuam hang ei tuni tak. Lut ziahziah dih vo. Hi na, kipan pah ni ei, nai lang sung khawng ci ni ei, hun sausak kei ni. Hi na, ka sim masak nop ah Rom a lian 5 neu 12na ah i theihtheihsa kong gengensa mah hi maw. I thulu in ah Pasian hong hehpihna pen mawhna pana hotkhiatna maw, ahih kei leh maw, Pasian hong hehpihna pen pianthak, Pasian hong hehpihna pen pianthakna maw, ahih kei leh mawhna pan hong hotkhiatna. Tua thulu zangin ah thu i gen nuam a. Ka sim ding ahih leh Rom a lian 5 neu 12na ah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bangzia in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi ci. Tua ahih manin ah mawhna hangin sihna, mi khat hangin ah leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin ah sihna hong om hi ci ven maw, Rom a lian 5 neu 12na sungah. Tua hi leh Pasian hong hehpihna pen, gupkhiat hotkhiatna pen pianthakna maw, ahih kei leh mawhna pana suahtakna. Tua thulu zangin ah gen nuam hi hang ei guai. Tua ahih manin ah comment khawng dawng leu cin hoih di ven maw. Pianthakna maw, Pasian hong hehpihna hotkhiatna pen pianthakna maw, mawhna pan suahtakna. Tua i tel loh manin ah a piangthak mi le piangthak lo mi pen kilamdang lo ci-in ah kigen mawkmawk hi hang. Tua ahih manin a piangthak mite pen kilamdang ngiat ding. Mi a piangthak lo, Jesu Gumpa le Topa sang napi in a kikhel ngiat lo pen bel kilamdang ngiat ding e, a kikhelte tawh maw. Tua ahih manin mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bangzia in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi ci. I theihtheihsa maw tawh Eden huan sung panin ah Pasian thupiak Adam le Eva in a man loh tak ciang, a diakdiakin ah bang hiam cih leh Pasian vaihawmna ahih manin ah, a zi Eve in ah bangci Satan i khemna a tuahkhak tak ciang, huan laizanga singgah na ne kei ding hi ci-in ah Pasian in thu vaikhak napi in ah, a mit tawh muh tak ciang limci sa lua ci maw. Tua ahih ciang i pumpi deihna bangah a gamtat, a pumpi deihna bangah a gamtat tak ciang mawhna hong piangsak ahi ve. Tua ahih manin ah, eite zong i pumpi deihna, i lungsim ngaihsutnate i pumpi deihna ki-uksak leng bangci Rom laikhak sungah mawhna piangsak sihna tawh kizom ci ven maw. Tua ahih manin ah mi khat hangin leitungah mawhna hong om ahih manin ah, gupkhiat hotkhiatna, Pasian hong hehpihna thu pen bang hiam cih leh pianthakna maw, ahih kei leh mawhna panin ah suahtakna. Tua thulu zangin ah thu a gen nuam hi ing ei. Ka sim kik na ba, Korintu nihna a lian 5 a neu 14 panin ah 19na sungah, 14 pan 19na sungah ka gengensa maw tawh. Ei pen Jesu Gumpa le Topa i san pen bel, i sanna pen bel pianthakna khong kisa kha in ah, mawhna pana suahtak nadingah i san hi a. Tua pen na san khit ciang Pasian deihna banga i nuntak theih nadingin ah, na nuntakna, na leitung ci le sa deihna na sihsak a phot kul hi. Tua pen sihsakna i pen bang hiam cih leh kikhelna, pianthakna maw. Korintu laikhak nihna lian 5 a neu 14 pan 19na ah, 14 pan 19na hong simsuk ning ei. Mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin ci ve. Mi khempeuh adingin mi khat si khin. Bang hanga mi khempeuh adingin mi khat si khin? Dena Rom lian 5 neu 12na sungah maw tawh, mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin ah mi khempeuh si uh ci ven maw. Tua ahih manin ah mi khempeuh i mawhna panin ah ei pen a suakta. Pasian hong hehpihna gupkhiatna thu i cih pen pianthakna hi nai lo a maw, mawhna panin hong kihonkhia hi pan a, nang le kei pen a kikhel nai ngiat lo hi hang. Tua ahih manin ah na leitung lungsimte uh na sisak un hong cih thapai Lai Siangtho sungah maw tawh, note in na ci le sa deihnate uh nial un hong cih pen, i mawhna pan i suahtak khit tak ciang i kikhel a kul hi a, ei mahmah certificate bangci dia kikhelna maw tawh, ei mahmah kisiansuahna, kihahsianna kisam hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A ngeina lui uh ah si khin ta hi ci-in ka theihna hang un, tua Khrist itna in kote hong nungtasak, kote nuntakna hong uk hi. Ama hangin a nungtate amau adingin nungta nawn loin, amau hangin si-in a kihingkiksakpa adingin a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin amah a hong si hi, ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. A nuai-ah 16na, tua ahih manin kote in mihingte ngeina zia tawh kuamah ka en nawn kei uh hi. Khrist mahmah zong mihing lungsim ngaihsutna tawh ka en ngei uh hangin tu-in tua bangin ka ngaihsun nawn kei uh hi. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina nei ta hi ci. Tua hi leh i milui ngeina in bang hiam cih leh mawhna hong kiciaptehna, i mawhna khempeuh maw tawh, i mawhna hangin Pasian gal i suahna pen i milui ngeina hi a. Tua pen Jesu Khrist in dena i sim ahi, Korintu laikhak nihna a lian 5 a neu 14na ah, tua i sim tawh a tunga ah bangci, mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin ta hi ci ven maw. Tua ahih manin ah Jesu Khrist khat i sihna hangin ah leitungah, dena Rom lian 5 a neu 12na sunga, mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin mi khempeuh si hi ci ven maw. Tua i mawhna hangin ah, mi khat hanga mawhna hangin ah, hih Korintu laikhak nihna lian 5 neu 14na sungah mi khempeuh adingin mi khat si khin ci ve. Jesu hong sihna pen i mawhna Eden huan sung pana Pasian thupiak man loh mawhna paninah nang le kei a suakta hong kiciamteh nawn lo tua mawhna pan a siangtho khinta hiang cinah kigen nuam hiang. A neu 18na ah Korintu laikhak nihna lian 5 neu 18na, hih thu khempeuh Pasian vaihawm hi a, eite pen Pasian gal hi napi-in Khrist hangin amah tawh a kilem mi hong hisak a, kote tungah tua kilem nading nasep hong pia hi. Tua ahih manin kote thugen bulpi in Pasian in mite mawhnate ngaihsun nawn loin Khrist hangin leitung mi khempeuh amah khempeuh le amah a kilemin hong bawl a, tua kilemna thu a gen dingin kote hong seh hi cinah Lai Siangtho sung kimu hi. Tua ahih maninah Pasian hong hehpihna pen gupkhiatna thu pen pianthakna maw, ahih kei leh mawhna panin a hotkhiatna thu cih thulu zanginah thu i gen nuam hi hi. Tua ahih maninah hih thu in zong bang gen hiam cih leh nang le kei Pasian tawh i kipawl theihna, upna hanginah Pasian hong hehpihna hangin upna tawh Pasian hehpihna hangin hotkhiatna i ngahna pen bang, mawhna hong kiciaptehna pan Eden huan sunga mi khat thuman lohna hanginah leitung mi khempeuh a mawh nai lo mite nangawn zong maw taw, Pasian kammal ci ven maw, Rom lian 5 a neu 14na sungah a mawh nai lo, Adam i khialh bangin a khial nai lo mite nangawn zong sihna khut nuai mah hi cinah Pasian kammal hong hilh hi. Tua ahih maninah i gen nop thu in bang hiam cih leh Pasian hong hehpihna hotkhiatna thu i cih pen pianthakna maw, ahih kei leh mawhna pana suahtakna, mawhna pana hotkhiatna. Tua ahih maninah pianthakna i cih pen koici bang hi ding hiam cinah kan nuam hiang maw. Tua ahih manin ka sim kik nop ah Efesa lian 2 a neu 8 le 9 i theih mahmah tulaitak tapidaw Zomite tapidaw sungah i tam theih mahmah penpen hinteh maw taw, i Lai Siangtho lot ngah pen khawi mai thei mah tak maw. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh thu om lo hi ci. Tua pen i tel mahmah, tapidaw khempeuh in i tel mahmah hi hotkhiatna thu pen. Tua i cianga pawlkhat ten bang ci, hotkhiat gupkhiatna pen ei sepna pa kei hi lua hi, tua pen koi pan hong kihonkhia hiam maw? Tua i tel a kul ahi ve. Tua pen koi pan hong kihonkhia, hell sung pan kihonkhia maw? Pasian lungtang pan hong kihonkhia maw? Ahih kei leh mawhna sung pan hong kihonkhia, thongkiatna sung pan hong kihonkhia maw? Koi pan hong kihonkhia? Tua i cianga hotkhiat gupkhiatna i cih pen Pasian hong hehpihna hanga hotkhiatna i ngah pen pianthakna maw, ahih kei leh mawhna pana suahtakna? Tua i cianginah gupkhiatna thu i tel loh maninah i Lai Siangtho tanglakte a kitukalh ding banga kitukalh ngiat loinah a banbanin om hi cinah gen nuam hiang. Tua i maninah gupkhiatna thu i cih pen bang ci, Pasian lungtang pan cih zong hi lo a, mawhna pana hong kigumkhia hi a. Tua pen i upna tawh i ngah maw, Pasian tawh kilemkikna dena Korintu laikhak nihna lian 5 neu 18na maw khatah ka simna, Pasian tawh hong kilemsak maw taw, Pasian tawh kigal, Pasian tawh hong kilemkiksak Khrist hi cinah Pasian kammal tung kimu hi. Tua i man ka sim kik nop ah Roma lian 10 a neu 9 le 10na ah zong, Pasian hong hehpihna hanga i ngah ahi. Roma lian 10 a neu 9na ah Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin Pasian in sihna panin amah hingkiksak hi zo hi ci-in na lungsim sung uhah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh i lungsimah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kamin i pulak, i kamin i genna hangin hotkhiatna kingah hi, ahi hi, cinah Lai Siangtho sung kimu hi. Tua hi leh gupkhiat hotkhiatna Pasian hong hehpihna pen bang hiam cih leh, pianthakna maw, ahih kei leh gupkhiatna? Pianthakna i cih pen gupkhiatna hi lo hi cinah gen nuam hiang. Bang hang hiam cih leh gupkhiatna i cih pen mawhna pan gupkhiatna hi a, tua mawhna a su nawn lo dinga kikhel ding. Pianthakna i cih pen bang? Kikhel, kilaih maw? I mihing hihna kilaih. Tua ahih manin ah ka gen nop thulu in bang hiam cih leh Pasian hong hehpihna pen pianthakna maw, ahih kei leh mawhna pan hotkhiatna maw? Tua ahih manin ah mawhna pan hotkhiatna ahih manin ah pianthakna dingin ah Kolose a lian 2 a neu 12na, Kolose a lian 2 a neu 14na ah, Pasian hong hehpihna pen bang pan hiam cih leh eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi ci ven maw? Tua ahih manin ah Pasian hong hehpihna pen bang, gupkhiatna bang pan, mawh hi ci-a hong kiciaptehna pan eite a peng a siang vilvel hi hang a. Tua ahih manin ah tua pen mawh nei nawn lo ding, mawhna a bawlbawl nawn lo ding a kisik ding, a kikhel ding Pasian kammal i deihna hi. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah Peter masa a lian 2 a neu 24na ah, Peter masa a lian 2 a neu 24na ah zong bang na gen hiam cih leh, 24na ah eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi. Ama liamna hangin note in damna na ngah uh hi, ci. Tua ahih manin ah Jesu Khrist in ah i mawhna tang dingin ama pumpi mahmah pua maw taw. Pianthakna i nai na guai tua pen hi lo mate. Mawh hi hong cih, hong kiciamteh maw taw, dena i sim Rom lian 5 neu 12na sungah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin mi khempeuh sihna thuak hi ci ven maw? Tua ahih manin ah i mawhna hangin Pasian gal i suak a, tua panin ah Jesu Khrist in bang ci, singlamteh tungah eite mawhna lamah misi bangin ci ei maw? Peter masa lian 2 a neu 24na sungah eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah i nuntak theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi ci. Tua ahih manin ah gupkhiat hotkhiatna, Pasian hong hehpihna pen mawhna pan hotkhiatna hi a, pianthakna hi nai lo hi ci-in gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah pianthakna pen, i pianthak theih nadingin ah bang ci? Tu-in ah i pianthak theih nadingin ah Jesu ka Gumpa ka Topa hi ci i san tak ciangin ah nang le kei pen kituiphum hamtang hi hang. Bang min bang min tawh i kituiphum a i phial zongin ah, a hiang Pasian kammal in ah Jesu tawh na sikhawm un ci, Jesu Khrist min tawh na kiphum un ci. In ah tua pen koici danin gen hiam cih leh Lai Siangtho Rom lian 6 a neu 4na ah, Rom lian 6 a neu 4na ah, i Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a thawhsak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nading ci ve. Nuntakna thak cih ciang a lui pen bang hiam cih leh Efesa lian 4na sungah a neu 22 pan hiam aw khat na sim leu cin, i pian lui pen bang hiam cih leh i ngeina lui pen duhop huaihamna, mawhna tawh kidim nuntaknate hi ve. Tua ahih cianga bangci nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawm in ci ve. Rom lian 6 a neu 4na a khat veng sim nuam lai ing ei. I Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a thawhsak kik mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a si khawm i hi hi ci. Amah a cih pen kua i tam maw? Jesu ci-in ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Koi a kigen hiam cih leh Kolose a lian 2 a neu 12na ah bangcin na gen hiam cih leh tui kiphumna omzia. Note tui na kiphum uh ciangin Jesu tawh kiphum khawmin misite lak panin Khrist a thosak Pasian vangliatna na up man un ci ve maw? Jesu tawh kiphum khawm, si khawm ci. Tua ahih manin ah Jesu tawh na sihkhop vua leh amah tawh na nungta khawm ding uh hi ci maw taw. Rom lian 6na sungah. Bang hang hiam cih leh, Rom lian 6 a neu 5na ah dena kizom tawh maw? Bang hang hiam cih leh amah tawh, amah sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh ama thawhkikna ah zong pawlkhat suakin i thokhawm ding hi ci maw? Ama sihna sikhawm, tua hileh thawhkikna ah zong thokhawm ding hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah eite pen Pasian deihna bang i nuntak theih nading nuntakna luite si-a nuntakna thaka i nuntak theih nadingin ah Pasian kammal bang na ci hiam cih leh naungek bangin a suak kik na hi uh hi ci hi maw Pasian thu tawh. Tua ahih manin ah Pasian thu tawh i suahkikna pen bang, dena i sim ahi Rom lian 6 a neu 4na sungah i Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a thawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciang amah tawh kiphum khawmin a si khawm i hi hi ci. Tua hi leh nang le kei pen tui i kiphumna pen Jesu Khrist tawh sihkhopna hi a, tua thokik pen bangci nuntakna thakah i nuntak theih nading Pasian thu tawh naungek bang suak kik ci-in ah Lai Siangtho in hilh hi. Peter masa lian 1 a neu 23na sungah a si thei nu le pate sung pan hi loin a si thei lo nu le pate sung panin a nungta tawntung Pasian thu tawh naungek bangin a suak kik na hi uh hi ci-in ah Pasian kammal hong hilh hi. Suakkikna, pianthakna i cih pen bang, Jesu ka Gumpa ka Topa hi ci-a sanna hi, hi lo a, tua sanna pen bang hiam cih leh i mawhna khempeuh hong kiciaptehna i mai nadingin ah hotkhiatna i ngah nadingin ah i sanna hi a, tua i san khit ciang i mawhnate kisikin mawh nawn loin nidanga i sepsepte, nidanga i dawndawn, nidanga i teptepte tep nawn loin tua kilaih in ah tua pen pianthakna hi ci-in ah gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah Pasian thu tawh naungek bang suak kikte ahih manin bangci, Paul in zong bangci, Rom lian 12 a neu 1 le 2na ah, ama mipihte maw taw, Jew mite kiangah bang ci hiam cih leh amaute zong Jesu Gumpa le Topa sang napi-in piangthak lo kikhel lo ahih manin bangci, aman Paul in bangci, a mipihte kiangah, tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak hi ci. Bangci dana kipia ding? A hingtanga kipia ding ci ei maw? Tua hi ciah i hihna khempeuh Pasian pia ding maw? I hihna khempeuh, i lungsim khempeuh, i hatna khempeuh pen Pasian i piak a kul hi a. Tua i piak tak ciangin ah bangci, Pasian san theih biakpiakna man ci ei maw? A neu 2na, Rom lian 12 a neu 2na ah, leitung mihingte gamtat bang gamta kei unla ci ei ve. Na lungsim uh kikhel ding. Tua hi ciangah pianthakna i cih pen bang, leitung mite i gamtat bang gamtat lohna hi ve. Tua hi ciah Jesu Khrist Gumpa le Topa i sanna pen pianthakna hi nai lo a, kikhelna hi nai lo a, tua pen mawhna. Pasian kammal in mite, mi khat hangin leitungah mawhna hong om hi, tua mawhna in mi khempeuh si hi ci-in, kha sihna panin ah kha nuntak kikna i ngah theih nading pen bang hiam cih leh Jesu Khrist ka Gumpa ka Topa hi ci-a i sanna in tua i mawhna hong kiciapteh khempeuh singlamteh tungah kilhcip a beisakna thu hi a. Tua pen i up i san tak ciang bangci, eite adingin ah tua i mawhna hong kiciapteh khempeuh pen hong kimaisak hi a. Nang le kei pen mi piangthak hi nai lo hi hang ci-in gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh tua i san khit ciang, Jesu Khrist ka Gumpa ka Topa hi ci i san khit ciang eite pen bangci, a kikhel ding. Bang hang? Na lungsim uh kikhel ding, Pasian kipuahphasak un. Leitung mihingte gamtat bang gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un ci ei ve. Tua ahih manin ah dena i sim, Peter masa lian 1 neu 23na sungah, a si thei nu le pate sung pan hi lo, a si thei lo nu le pate sung panin ah naungek bangin a suak kik na hi uh ci ei maw? Tui i kiphumna in bangci, Jesu tawh sikhawm tua thokik pen bangci, nuntakna thak, Pasian thu ah naungek bangah i suahkikna hi ve. Tua hi cianga Pasian hong hehpihna pen pianthakna maw, ahih kei leh mawhna pan hotkhiatna? I thulu maw? Tua hi ciangin ah bangci, khatvei sim kik nuam ing ei. Rom lian 12 neu 1 pan 2na sungah, tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nading uh ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mihingte gamtat bang gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hiat, bangte in amah lungkimsakin bangte a kicing hiam ci-in na thei thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi ci. Tua ahih manin ah Jesu Khrist Gumpa le Topa i sanna pen pianthakna hi nai lo a, mawhna pana suahtak nadingin i san hi a, tua pen i san khit tak ciang mawh nei nawn lo i cia bangci mawh nei lo dinga a nungta ding, a kikhel ding, i mawh gamtatnate sisaka a kikhel ding, Pasian kiang a zuan dingte hiang cinah gen nuam hiang. Tua ih manin ka tawp nadinginah, Johan a lian 3 a neu 3 paninah 7na tawh tawp ni maw? Tuni taka dinginah. Tua le pianthakna i cih pen koici bang hi ding hiam? Maw taw, kikhelna. Jesu Khrist gumpa le honpa sanna pen pianthakna hi nai lo hi cinah gen nuam hiang. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho inah Jesu Khrist na gumpa na Topa na san pen bangci mawhna sung pan Pasian hong hehpihna hanga mawhna sung paninah suahtakna i pana a piangthak hi nai lo hi teh cinah gen nuam hiang. Bang hang hiam cih leh kikhel lopin piangthak mawhna panin a suahtakna ngah khin napi na sep ngeiteng, na dawn ngeiteng, na tep ngeiteng, na teptep le pen mi piangthak hi ngeingei lo ding. Bang hang, piangthak a cih pen bangci a kikhel hi ven maw? Pianthakna i cih pen bangci nidanga i dawndawn, i teptepte, tep nawn lo, dawn nawn lote pen mi piangthak hi a. Tua bang hi lo a gupkhiatna, hotkhiatna ngah khinin, mawhna pan suahtakna ngah khinin ci a genna pen pianthakna hi peuhmah lo hi cinah gen nuam hiang. Mawhna sung pan suahtakna i pan hi cinah gen nuam hiang. Tua ih maninah pianthakna i cih pen kikhelna hi. Na lungsim ngaihsutna khel lopinah maw, na pumpi ci le sa deihna sisak lopinah nang pen piangthak hi ngei lo hi teh. Kei pen piangthak hi ngei lo hi. Tua ih maninah pianthakna i cih pen bang kikhelna hi. Mawhna kisika mawh nawn lo ding Pasian khuavak sungah ka gengen ahi maw taw. Khuamial vangliatna pan khuavak sungah hong tunpih khin. Mawhna vangliatna pan suakta maw taw. Tua ih cia Galatia lian 5 neu 1na sungah note hong suaktasak Khrist in eite hong khahkhia khin ahih manin tua suahtakna thu ah kipin om unla sila va suak kik nawn kei un ci maw taw. Tua ih cianga bangci kikhel gupkhiatna, Pasian hong hehpihna, hotkhiatna thu pen, Pasian hong hehpihna thu pen pianthakna maw, ahih kei leh mawhna pan hotkhiatna? Mawhna pan hotkhiatna i pan hi cinah gen nuam hiang. Bang hang hiam cih leh mawh i mawhna lui paninah suakta khin pan hianga tua mawh nawn lo dinga a kikhel ding Pasian tate, mi siangtho maw taw, Pasian adinginah siampite bang dinginah a siangtho nuntakna na nei un ci maw? Peter nihna lian 3, Peter nihna laikhak lian 3na sungah na ci. Hih ni ding ngakin na om laitakun Pasian muhna a paubanna a nei lo dingin na siangtho om un ci maw? Tua ih maninah Pasian hong hehpihna pen pianthakna hi lo a, mawhna paninah hotkhiatna, Pasian hong hehpihna gupkhiat hotkhiatna i cih pen mawhna pan hotkhiatna i pan hi. I mawh masak maw taw, mihing i pian a kipan pen bangci, i pian ma peka i nu gil sungah, David kumpi pan bangci, ka pian man ka nu gil sungah ka om lai-in a mawhsa ka hi ci. Tua pen dena i sim ahi, Rom lian 5 neu 42na sungah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna in mi khempeuh si hi ci maw taw. Korintu laikhak, Rom lian 5 neu 14na sungah Adam in Pasian thupiak a man loh bangin maw, a mang a, hong sim pak ning ei. Rom lian 5 a neu 14na sungah. Rom lian 5 neu 14na sungah, ahi zongin Adam hun a kipan Moses hun dongin sihna in mite uk a, Adam in Pasian thupiak a man loh manin a khialh bangin a khial nai lo mite nangawn zong sihna khut nuai. Adam i khialh bangin a khial nai lo mite nangawn zong sihna khut nuai mah hi cinah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih maninah Pasian hong hehpihna pen, gupkhiatna thu i cih pen bang dingin hong kipia hiam cih leh, mawh hi cia mi khat hangin mawh, leitungah mawhna om hi hong cihna paninah eite a siangtho pan hi hang a, eite pen a kikhel ding maw taw. Jesu Khrist Gumpa le Topa i san tak ciang ei deihna banga kinungta thei lo maw taw. Zan nia ka gen, Jesu nungzui taktak i hih nading maw taw. Jesu nungzui taktak i cihte pen bangci, ka thuhilhnate za in a zui, na zuih paisuak vua leh maw, Jesu in ka nungzui taktakte na hi ding ci. Johan lian 15 neu 8na sungah, gah tampi gah leucin ka Pa minthanna kilangsak na hi ding uh a, ka nungzui na hihna uh hong kilang ding hi ci ven maw. Tua ahih maninah pianthakna lo tawh gah kigahkhia thei lo hi maw. Gah kigahkhia thei lo. Pianthak lopi-in gah cih pen kigah thei lo ngiat hi cinah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ka tawpna dinah Johan a lian 3 a neu 3 panin ah 7na tawh tawp ni ei. Jesu in a mantakin kong genin ah mi khatpeuh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi, a ci hi. Suah kik cih pen bang pianthakna ahi ve gen lo. Piangthak lopi in ah bangci in ah Pasian ukna sungah lut thei ding? Maw, Nicodemus pen Jesu a um mahmah mi khat ahi maw? Jesu zan ah thu a va dong simpa khat ahi ve. Hi in ah nang pen kamsang khat, Messiah khat hi ni teh ci a um mahmah pa khat ahi. Hi in ah a nuai ah neu 4na ah, tua ciangin Nicodemus in mi khat a teek khit ciang bangci suah kik thei ding ahi hiam? A nu sungah lut kikin suak kik thei ding ahi hiam ci-in a dong, a dot ciangin ci. Tua ahih manin ah suah kikna i cih pen bang kikhelna, pianthakna maw, bangci na lungsim ngaihsutnate khel ding maw, na ci le sa deihnate khel ding, na ci na sa deihnate sisak ding. Tua pen pianthakna hi pan hi. A neu 5na ah Jesu in a mantakin kong genin ah mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh ci ve. Tua ahih manin tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh bangci, dena i sim ahi Kolose a lian 2 a neu 12na sungah bangci, note tui na kiphum uh ciangin Jesu tawh kiphum khawmin a si khawm na hi uh ci hi maw? Rom a lian 6 a neu 4na sungah i Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a thawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciang amah tawh kiphum khawmin a si khawm i hi ci. Tui le kha tawh tua thokik pen kha nuntakna thakah i nuntak theih nadinga kithokik hi a, tua lo peuhmah tawh maw taw, pianthakna lo peuhmah tawh gupkhiatna, mawhna masa pan gupkhiatna i ngah zenzen hang maw, thukhenna tawh kipelh lo ding. Bang hang? Kikhel lo veng, pianthakna i cih pen kikhelna hi ven. Aina, ei le ei kikhel ding Pasian sawl hi ven. A neu 6na ah mihing sung panin a suakte mihing mah hi bek a, kha tawh a suakte pen khami ahi hi. Mihing sung pan a suak cih ciang bang a cihnopna, mihing ngaihsutna bek tun Galatia lian 5, Galatia lian 5na sungah, Galatia lian 5 ngen pak nge, mihing tawh kizui, mihing pianzia, mihing sung panin a suakte mihing bek mah hi a, kha tawh a suakte khami ahi hi. Galatia lian 5 neu 19 pan sim leng, tu-in mihing pianzia hong kilang a, tuate pen numei tawh mawhna, thangtatna, lanluat manin khialhna, milim biakna, mibumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, hehna, huaihamna le huaihamna, kikhenna, pawltuam lungsim neihna, enna, zukhamna le biakna pawi-ah zukhamna a kipan a dangdangte ahi hi. A beisa hunah ka hong hilhkholhsa bangin tu-in ka hong gen kik in ah, hih bangin a gamta mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi ci. Tua ahih manin ah dena i sim ahi Johan a lian 3 a neu 6na ah mihing sung panin a suakte mihing bek mah hi ci ven maw? A neu 6na ah mihing sung panin a suakte mihing mah hi bek a, kha tawh a suak kik, kha tawh a suakte pen khami ahi hi ci. Tua ahih manin ah na mihing pianzia na sihsak kei leh dena Galatia lian 5 a neu 19 pan a kong simsuk tawh kibang ding hi maw? Tua ahih manin ah na suah kik ding ahi hi ci. Tua ahih ciangin a neu 7na, Johan a lian 3 a neu 7na, tua ahih manin na suah kik ding ahi hi ka hong cihna hangin lamdang sa kei in ci. Suahkikna kikhelna i cih pen bang, suahkikna i cih pen bang, kikhelna, kilaihna. Bang, i mihing lui ngeina sisak in ah, mihing thakah i nuntak theih nadin dena Rom lian 6 a neu 4na sungah nuntakna thak i nuntak theih nadin tui kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a si khawm hi ci maw? Tua ahih manin ah na kikhel loh a phamawh, na kikhel kei leh bang ci Jesu in, na suah kik kei leh Pasian ukna gam na lut ngei kei ding. Tui le kha tawh na suah kik kei leh, a mantak in kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi ci. Tua Tua hi leh en tu laitak i thuzakte bang ci, Jesu in gum zo, hon zo, a nungtolhte nangawn vantung gam tung dinga tulai Pasian nasem pawlkhatte in gen lai maw taw. Tua hi cianga i Lai Siangtho thu pen bang hiam cih leh, i upna hong kituan masa pen man ngiat lo. Bang hang, gupkhiat hotkhiatna thu pen bang hiam cih leh, mawhna pan hong kigum hi napi inah, tua kikhel lopi inah, ka mawhna pan suakta ing ci mah ta se lecin, mawh kikkik lecin bang ci, na mawhna sungah awk kik ding dena, Galatia lian 5 neu 1na sungah maw taw. Khrist in hong khahkhia khin ahih man tuang a suaktate na hi uh hi. Tua suahtakna thu ah om unla kip un ci maw. Sila va suak kikkik nawn kei un ci. Tua hi cianga mawhna pan hong kihonkhia mite pen mawhna sung mah va bual kikin mawhna mah va bawl kik teitei leng bang i ci diam? Mawhna sila mah suak kik ding cianga. Tuni taka i gen nop pen bang hiam cih leh, Pasian hong hehpihna pen pianthakna maw, mawhna pan hotkhiatna? Tua ahih manin ah Pasian hong hehpihna hotkhiatna thu pen mawhna pan hotkhiatna hi a, pianthakna hi nai lo hi ci-in ah gen nuam ing. Piangthak dingin ah bangci Pasian kammal hong sawl a, na suah kik loh phamawh hi. Tui le kha tawh na suah kik kei leh Pasian ukna sung na lut ngei kei ding hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Koici dan a suak ding? Jesu Khrist min tawh kituiphumna pen bangci, amah tawh sihkhopna hi a maw, a thokik pen bangci, tua kha nuntakna thakah i nuntak theih nadinga i thokik. Dena Peter masa lian 1 neu 23na sungah, a si thei nu le pate sung pan hi loin, a si thei lo nu le pate sung panin Pasian thu tawh naungek pan a suak kik na hi uh hi ci-in ah Pasian kammal hong hilh hi. Tua ahih manin ah tuni ta i gen thu ahih leh, Pasian hong hehpihna pen pianthakna maw, ahih kei leh mawhna pan hotkhiatna thu. Tua thu omzia tuni taka i gen hi a, a za a ngai mi khempeuh Topa in ah telsiamna, na lungsim ngaihsutnate uh Topa in thupha hong piaksak hen la, a telsiam dingin ah Topa in mimal khat kimciat thupha hong pia ta hen. Tuni taka ding tua zah ci ni in ah, lungdam ing, en thapiate in zing ciang zong tu bang hun mah in ah Topa in hun pha hong piak leh gen toto ding, gen ding tam lua, Pasian thu gen ding tam lua. Tulaitak Pasian nasemte i gen loh maw taw, a gen a tel loh pawlkhat tam lua Pasian thu gen ding maw. Tua ahih manin ah, ni khat ni ciang zong ka gengensa hi maw taw. Leitung pumpi tawh i om lai-a i gamtatna bang tektek khat vei mawh thukhenna thuak ding. Ahih leh i siaten bangci, thukhenna nam 21 khawng ci mawkmawk in ah, tua Pasian hehna hai khawng pen thukhenna sa pahpah dan uh ei maw. Pasian hehna hai cih pen bangci, haksa mahmah ding, hun haksa mahmah ding. Matthai lian 24na sungah leitung a piancil a kipan a om ngei lo, nidang ciang zong om nawn lo ding cih a thu pen bang hiam cih leh Mangmuhna Johan sungin ah bangci, Pasian hehna hai leitungah buasuk ding ci. Tua pen thukhenna hi lo a, Pasian hehna, Pasian gawtna thu hi ci-in ah gen nuam ing. Satan ahih leh thukhensa hi a, nang le kei le thukhen nai lo. Mate, a lian a kangto khom mai-ah, Matthai lian 25 neu 31 pan na sim leng, a lian a kangto khom mai-ah minam khempeuh hong kikaikhawm ding. Tua panin ah tuu le keel khenna om pan ding. Tua hong khen ciang zong bangci, James laikhak sungah hehpihna lungsim a neite tungah Pasian thu a khen ciang a hehpihna in zo zaw ding hi ci ei maw. Tua hi ciah itna, itna mah hi pen pah e. Korintu laikhak masa lian 13na sungah a dangdangte bel thupi mah in, a hiang itna pen a tawntunga kip ding hi ci maw. Tua hi ciah itna thu i gen ciang bang ci hiam cih leh Pasian thupiakte zuih ding ahi hi ci na ci lai maw Lai Siangtho in. Tua ahih manin ah tuni tang a ding tua zah ci ni ei, lungdam ei, zan pha ni ei, Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen aw.